2026 kum Mattha ni 1 ni, Nipi ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Lumte a lian 10, a no 12 pan 15. Hi thu in a kuamah po huamsiat hi. Bang hang hiam cih leh Jew-te le Gentile-te kilah lo ah lamdanna a om bua hi. Pathian in mihing theampo i Topa hi a, ama tungah a ngen theampo a tuhin a kicingtah in thupha pia hi. Lai Thiangtho ci bangma in Topa tungah huna a ngen theampo kingum tu hi. Ahi hang ama a um bua uh le amate in bangbangin huna ngen thei tu ziam? A thupha puah a za bua uh le amate in bangbangin um thei tu ziam? A thupha a kithangsah bale amate in bangbangin za thei tu ziam? Thuhiltute a kipaisah bale a thupha bangbangin kithangsah thei tu ziam? Lai Thiangtho ci bangma in lungdamna thupha pua a hong paite piangsia bangza in etlawm ziam? A thupha puah a za bua uh le koi bangin um thei tu ziam? Romte a lian 10, a no 14. Pai-in Jesu thu sonin Andes mual tungah ka bus sia a sangva ial lamciahna ah kahto a, ka lawmte teng sia nuisia suahin lasa-in komla uh hi. Khelki pan a pawsang ka et ciang lampi le luamthuhpi kidalna bangma om ngol sia ka mu a, ka khuasih mul suah hi. Ka kat a to uh ciang lau-in patau tu ka kipan a, bang hangin hun tomno sung mission team-te in hih bang Ecuador ngam tawngtolna ah pai hi ziam ci-in ka ngaisun hi. Ka phawk kik a, Pathian in hih ngam sung mite it mahmah a, amate a tu ama tapa a chitu in hong puah ahi hi. A tatak in a lauhuai bus tungto in tua hong itna thu amate tungah son tu in a pai ka hi uh hi. Lai Thiangtho hilhnate, ko mate tipannate le nisim ka thetna popo pan hong muahte tawh thungetkhopnate in hong cinnuamsah a, hong lungdamsah hi. Sawltakpa Paul zong midangte tungah Jesu thu sonna tu ki-ap a, midangte i Jesu tungah muanna a nei theina tu ahi hi. Romte a lian 10, a no 13 sungah Jesu a samte theampo in ngupna nga tu hi, ci hi. Ahi zong amate in ama thu a za bua le koi bangin um thei tu ziam? Amate tungah a son a om bua le koi bangin za thei tu ziam? A son tu a kipuah bua le koi bangin mi theampo in son thei tu ziam? I kim i paam ah Khrih a hengawl mi tampi om hi. Pathian tungah i hanna tu thu ngenin midangte tawh Jesu i lungdamna thupha sonkhawm tawng. Amate tawh thu ngenkhawmin bia-inn biahpiahna le nasepkhopna ah samteh tawng. Ama thu a hengawlte tungah Jesu i thupiahte koi bangin son thei tu ni ziam? Tu nipi sung midang khat tungah ama a tu na kinna koi bang olziau in lah thei tu ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, nong huna tawh Jesu thu hong son theisah in.